Suksma antuk galah sané katiba ring titiang. Sané mangkin titiang jagi nguningayang atur ring Ida dané sareng sami. Sadurung titiang nglantur, lugrayang titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 1 Singaraja sané mustikayang titiang, Bapak lan Ibu Guru sané wangiang titiang, taler para sisia lanang istri sané banget tresna sihin titiang. Maka purwaning atur, lugrayang titiang ngaturang sembah bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantukan malarapan antuk asung kerta wara nugraha Ida, titiang miwah Ida dané sinamian prasida mapupul iriki nyarengin pacentokan mapidarta basa Bali sané kalaksanayang nyanggra pangrauh Rahina Saraswati. Ring galah sané becik sakadi mangkin, titiang wakil sisia saking 11 IPA 4, jagi nguningayang atur ring Ida dané sinamian, indik piodalan Sang Hyang Aji Saraswati sakadi mangkin. Mungguing unteng daging pidarta sané jagi aturang titiang nika mamurda artos piodalan Saraswati. Inggih, Ida dané para pamiarsa sané kusumayang titiang. Piodalan Saraswati sané kalaksanayang sabilang Saniscara Umanis wuku Watugunung sakadi mangkin, nika rerainan indik Ida Sang Hyang Aji Saraswati sané nedunang utawi ngicén kaweruhan ring umat sadarma sareng sami. Nika sané ngawinang sabilang Rahina Saraswati puniki, iraga mantenin buku-buku peplajahan miwah sastra-sastra agama sané madaging ilmu pengetahuan utawi kaweruhan punika. Tur para sisia saking SD, SMP, SMA, miwah saking perguruan tinggi pada rauh ka sekolah jagi ngaturang bakti sareng-sareng. Para pamiarsa sané banget tresna sihin titiang, manawita Ida dané sampun uning. Kaweruhan punika kasimbulang antuk Déwi sané ayu, sané maparab Déwi Saraswati, sané makta genitri, keropak, wina, teratai, taler wénten angsa miwah merak. Déwi Saraswati puniki sakti saking Déwa Brahma. Inggih, napi nika sujatiné artos simbol Déwi Saraswati sané ngicén iraga sareng sami kaweruhan punika? Inggih, sakadi sané sampun Ida dané uning, simbol-simbol kaweruhan punika maartos, sané kaping pertama, anak istri utawi déwi sané dahat ayu punika, sakadi simbol, kaweruhan punika pinih ayu tur pinih utama. Sané kaping kalih, wénten nika genitri. Punika simbol kaweruhan sané nénten lempas kaplajahin ring sajeroning kauripan sakantun iraga maurip. Sané kaping tiga, wénten keropak, pinaka simbol genah panyimpenan kaweruhan punika. Wénten nika wina, nika simbol kaweruhan punika ngawetuang taksu sané wénten ring estetika utawi seni. Wénten teratai sakadi simbol kaweruhan sané suci. Merak nika simbol kaweruhan punika prasida ngicén kawibawan ring umat sadarma sami. Taler wénten angsa sané pinaka simbol kaweruhan punika banget wicaksana miwah prasida mabina-binaan sané becik utawi sané nénten becik. Para pamiarsa sané wangiang titiang, sasampuné iraga mantenin buku-buku punika, ring dinané wengi nika kalaksanayang malam sastra. Ring malam sastra puniki, iraga sareng sami sapatuté ngwacén sloka-sloka ring kitab suci, makakawin, miwah ngwacén carita-carita sané madaging ajaran Dharma. Bénjangné semeng, nika rerité paing wuku Sinta. kawastanin Banyu Pinaruh. Umat sadarma rerainan puniki rauh ka toya kalebutan utawi ka segara jagi ngabersihang raga. Nah, artos Banyu Pinaruh puniki simbol iraga sareng sami sampun polih kaweruhan. Inggih, nika dudonan rerainan Saraswati sakadi mangkin. Para pamiarsa sane banget kusumayang titiang, mangdane para yowanane miwah iraga sareng sami seneng ngwacen buku-buku pelajahan miwah buku-buku sane wenten ring perpustakaan, majalah miwah koran-koran. Krana ring buku-buku punika wenten kaweruhan miwah ilmu pengetahuan sane banget utama. Kaweruhan utawi ilmu pengetahuan punika prasida ngrajegang jagate puniki. Nika mawinan kaweruhan punika banget utama ring sajeroning kauripan. Sampunang lali nika utawi ten seneng ngwacen buku-buku pelajahan, yening iraga ten seneng, pedas dados jadma sane nambet utawi belog. Yening iraga seneng utawi demen ngwacen buku-buku pelajahan, prasida dados jadma sane dueg utawi jadma sane prasida ngrajegang jagate puniki. Inggih, wantah asapunika sane prasida aturang titiang. Kirang langkung atur titiang, titiang nglungsur geng rena sinampura. Klungkung kotanipun Semarapura. Kirang langkung titiang nglungsur ampura. Puput titiang antuk parama santi. Om Santi,